Hiç üzülmeyin. Yakında buzdolabınızla yemek konuşabileceksiniz çünkü o da bağlantılı nesneler denen bir gruba girmek üzere. Bağlantılı nesneler, kablosuz internet bağlantısıyla birbirine bilgi gönderip bilgi alabilen ve bu sayede işlevlerini çeşitlendiren nesnelere denir. Örneğin bağlantılı bir saat size sabah çok geç kalktığınızı, otobüsün peşinden koşarken kaç kalori yaktığınızı ve sonraki otobüsü beklerken hava durumunu söyleyebilir. İnternette bütün her şey monitörde olup biterken, bağlantılı nesnelerde internet her nesnenin içine giriyor.